Ada yang marah sama kita. Tukang fitnah, tukang fitnah, tukang fitnah, tukang fitnah, tukang fitnah, tukang fitnah, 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 fitnah. Tukang fitnah, tukang fitnah, tukang fitnah, tukang fitnah, tukang fitnah, tukang fitnah, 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 fitnah. Ambil itu. Ada yang marah sama kita. Tukang fitnah, tukang fitnah, tukang fitnah, tukang fitnah, tukang fitnah, tukang fitnah, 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 fitnah. Ambil itu. Tukang fitnah, tukang fitnah, tukang fitnah, tukang fitnah, tukang fitnah, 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 fitnah. Ambil itu.